Merhabalar. Bronşit, öksürük ve akciğer için Anadolu'nun şifalı üçlüsünden bahsedeceğiz. Okaliptüs yaprağı, eski isimleriyle nefes ağacı veya tıbbi okaliptüs olarak bilinir. Bronşları açar, mikropları temizler ve solunumu kolaylaştırır. Meyan kökü halk arasında bik veya boyan olarak adlandırılmıştır. Osmanlı şifacıları tarafından bronş mukozasını yumuşatıcı ve iltihap giderici olarak kullanılmıştır. Andız kökü eski tıpta nefes otu veya helonyon olarak bilinir. Balgam söker, öksürüğü hafifletir ve bronşları rahatlatır. Bu üç bitkiyle yapılan çay, bronşit ve öksürüğe doğal bir destek sağlar. Bu tarz tarifler için bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.